A ver, a ver, a ver. Aguantame acá. Ahí está. Ante todo, buenas tardes, mi viejo. Muy buenas tardes, ¿cómo estamos? Bien, ¿ustedes? ¿De qué zona son ustedes? Capital Federal. Bueno, contale algo a la gente que ya lo vio inclusive, pero contale algo, ¿cómo funciona esto? Esto le digo porque... Bueno, básicamente con piernas. Sin piernas no funciona. Recuperamos de la chatarra un Fiat 600 que nos servía. Y bueno, amoladora, muchos tipos de amoladora, muchas soldadoras y llegamos a esto. Sobre todo es para este tipo de eventos, exposiciones, encuentros de autos, y bueno, ahí lo tenemos, circulante. No es para la calle, no lo recomiendo. Sí, porque esa pedal, acá tenemos varios autitos que por ahí le vendría bien el pedal, por ejemplo a uno que se llama Pepe Ochoa, le vendría bien porque nunca mueve el auto, lo trae el tráiler y directamente no lo arranca nunca, no sabemos si tiene motor, por eso tengo todo. Bueno, contame el nombre de ustedes dos y bueno, es una locura de ustedes, esto es un invento de ustedes. Es invento nuestro junto con otros, este es el más llamativo porque es un Fiat 600, el Fiat 600 es un auto muy querido y es uno de los inventos, es el último que hemos hecho. Esto lo terminamos hace un mes y que estamos de paseo ahora mostrándolo. En la página de Facebook de Locos por la Moladora van a ver todos los proyectos nuestros, ¿sí? Junto a los proyectos de otros locos. O sea, para moladora, para cabeza, para gente, no, ¿no? No, tratemos que sean todos para piernas. Te tengo que hacer una pregunta, no se me escapa. ¿Por qué la batería? Porque tiene luces y no tenemos otra manera de generarla. Si vos te fijas adelante tenemos unas calaveras, balizas y todo como para que se vea. Che, muchísimas gracias, muy amable y seguro van a seguir estando por acá, ¿no? Ahora, en un ratito, ¿sí? ¿Vuelve? Mientras seguimos con las piernas, sí. ¿Y hasta dónde se piensa llegar? ¿Lo trajeron en un trailer, en acá? Lo trajimos en el techo de la otra camioneta modificada que tengo acá. La quiero ver. Vaya para el fondo que la... Allá está. Viste que los chicos te brindaron un buen aplauso, los chicos del Ford, ¿eh? Estamos muy agradecidos y muy contentos de ahora acá. Y nosotros agradecidos por haber participado. Y después nos vemos nuevamente. Che, te agradezco muchísimo. Bueno, y acá viene un cable, ya conocido. Ya conocido porque estuvo en La Plata desfilando. Nos hizo de guía turístico. Este se pensaba que veníamos en un Mercedes-Benz. A 120, 120. En mi auto yo te podía seguir, pero tenía que frenar por los de atrás. ¿Viste? Bueno, no te quise correr por esas cosas. Bueno, dale el nombre porque sos local. Sí, Gustavo de Verónica, sí, bueno, agradecido a todos los que vinieron.